ס'האלט מיט דף י"ט עמוד ב' אינגאנצן אונטן, מתקיף לה רב הונא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ר' חנא זכי' עליו השלום, די מאן די חודש שליחות sponsor רבי אלי קרויט לעילוי נשמת זיין טאטע, ר' צבי דוד שמעון בן רבי אליהו חיים עליו השלום. מתקיף לה רב הונא. נאך א קשיא אויף רב. הרי מלח, אונז ווייסן מיר זאלץ, אונז האבן געלערנט די הלכה פון רב, אז יעדע מאל ס'שטייט עפעס צוויי מאל ביי א קרבן מנחה איז עס מעכב. so אויב אזוי, אויב ס'איז נישט געשטאנען צוויי מאל איז עס נישט מעכב, אפילו אויב ס'דא אנדערע לשונות וואס זענען מעכב, it wouldn't work. די זאך וואס איז די מכריע איז אויב ס'איז געשטאנען צוויי מאל. ס'איז מתקיף לה רב הונא, הרי מלח, זאלץ, לא תנא ביה קרא, די תורה האט עס נישט איבערגעשריבן צוויי מאל, ומעכבא ביה און ס'איז מעכב, דתניא, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין די תורה ברית מלח עולם היא, ברית מלח עולם it's mandatory, שתהא כ' עמוד א', ברית עולם אמורה במלח, ס'גייט קומען ביי יעדע איינציגע קרבן, און טאמער האסטו נישט געזאלצן די קרבן איז עס פסול דברי רבי יהודה. רבי שמעון אומר, אז לערנט ארויס פון א צווייטע דרשה, ווייל נאמר כאן שטייט דא ברית מלח עולם היא, ונאמר להלן שטייט ווייטער פסוק ביי ווען מ'האט געגעבן פנחס און זיינע קינדער די כהונה עד עולם א מתנה ברית כהונת עולם, so היות ס'שטייט ברית עולם סיי ביי די זאלץ און סיי ביי פנחס, לערן איך ארויס א גזירה שווה, כשם שאי אפשר לקרבנות בלא כהונה, אזוי ווי ס'קען נישט זיין א קרבן אן קיין כהונה, כך אי אפשר לקרבנות בלא מלח, so סיי לויט רבי יהודה סיי לויט רבי שמעון, מלח איז מעכב די כשרות פון א קרבן מנחה, even though די תורה האט עס נישט איבערגעשריבן צוויי מאל. לכאורה האבן מיר א סתירה פון רב, רב האט געזאגט די איינציגסטע זאך וואס איז מעכב ביי א קרבן איז שטיין צוויי מאל. אמר רב יוסף, רב כתנא דידן סבירא ליה, רב האלט אזוי ווי אונזער תנא פון אונזער משנה, דאמר וואס ער האט געזאגט, לא מלח טאמער האסט נישט געזאלצן די קרבן מנחה כשר איז עס כשר. so אונזער תנא פון אונזער משנה דינגט זיך טאקע מיט רבי יהודה און רבי שמעון, ער האלט אז זאלצן די מנחה איז נישט מעכב, און לכאורה דאס שטימט זייער גוט מיט רב, אז א זאך וואס שטייט נישט צוויי מאל איז נישט מעכב. so רב יוסף האט געלערנט, לויט די טענה פון אונזער משנה איז מלח נישט מעכב די כשרות פון די קרבן. אמר ליה אביי אי הכי אויב אזוי אז די משנה איז פשוט פשט די מנחה וואס דו האסט מקריב געווען אן זאלץ איז כשר, אויב אזוי לא יצק אויב מ'האט נישט געגאסן קיין אויל וואלט אויך געדארפט זיין נמי וואלט אויך געדארפט זיין כשר, לא יצק כלל ער האט גארנישט געלייגט קיין אויל, אבער אונז ווייסט מען אז גיסן די אויל איז זיכער מעכב, אונז האבן געלערנט דף י"ח עמוד א', רש"י געברענגט רש"י ברענגט צו ביידע וועגן, אדער לערנט מען עס ארויס פון די ווארט היא אדער פון די דאפלטע לשון, אבער על כל פנים it's mandatory it's not optional. אלא נאר וואס דען? לא יצק כהן אלא זר, גייסטו מיר זאגן נישט אז א כהן האט געגאסן די אויל נאר א ישראל האט געגאסן די אויל, אבער דער משנה האט מכשיר געווען נאר א מנחה וואס איז דא אויל אנשטאטס א כהן, אבער טאמער ס'איז נישטא קיין אויל בכלל איז עס פסול. אויב אזוי הכי נמי גייסטו אויך זאגן לגבי מליחה לא מלח כהן אלא זר אז א ישראל האט עס געטון? ס'קען דאך נישט זיין, ווייל אונז זעהן נישט קיין שום תנא וואס זאגט אז א מליחה פון א מנחה איז נישט מעכב, so איז ווייטער א קשיא אויף רב, אונז ווייסט מען דווקא, רב האט געזאגט דווקא אויב ס'שטייט צוויי מאל און דא זעהן מיר אז ס'איז יא מעכב. אמר ליה רב יוסף צו אביי וכי תעלה אדעתך שזר קרב לגבי מזבח, דו האסט געהאט א הוה אמינא אז א זר גייט ברענגען די זאלץ אויף די מזבח, ס'קען דאך נישט זיין, ס'שטייט בפירוש אין די תורה אז ישראל זאל נישט גיין צו די מזבח, נאר וואס דען גייסטו מוזן זאגן די משנה קומט נישט דא מכשיר זיין נאר א מנחה וואס א זר האט געזאלצן, נאר אפילו א מנחה וואס מ'האט בכלל נישט געזאלצן. אויב אזוי קען די משנה ווייטער גיין אזוי ווי רב, און ס'נישט קיין קשיא וואס האסט געפרעגט אויף זיין קשיא. ואיבעית אימא, אויב דו ווילסט זאגן א צווייטע תירוץ, כיוון דכתיב ביה ברית, היות שטייט ביי די זאלצן די קרבנות שטייט די ווארט ברית, כמאן דתנא ביה קרא דמיא איז אזוי ווי די תורה האט עס איבערגעשריבן צוויי מאל, אבער באמת די מליחה איז יא מעכב די כשרות פון די מנחה, ער איז, ווייל ס'שטייט די ווארט ברית איז כאילו ס'איז איבערגעשריבן צוויי מאל. now, די original בקיעת ים סוף, די ערשטע מאל איז געווען ווען? נאכאמאל? ווען איז געווען די ערשטע בקיעת ים סוף? ווען בריאת העולם, ווען מען צוטיילט די אויבערשטע וואסערן פון די אונטערשטע וואסערן. right, דארט מים עליונים מים התחתונים האט די אייבערשטער צוגעזאגט צו די מים התחתונים אז ס'וועט אלעמאל זיין זאלץ, רש"י ברענגט עס צו אין די תורה, אז ס'וועט אלעמאל זיין זאלץ אויף יעדעס קרבן. now, ביי א סעודה שטייט אויך אין די גמרא אין ברכות מ' עמוד א' אז ס'אסור צו שניידן א ברויט אן ס'זאל זיין זאלץ. אבער די גמרא זאגט דארטן אז טאמער איז די פת tasty אפילו אן זאלץ, דארף מען נישט ווארטן פאר די זאלץ. תוס' זאגט אז עם כל זאת דקדק רבינו מנחם און תוס' לייגט צו א ווארט מאוד, להביא מלח על השולחן, אזוי ווי ס'שטייט אין מדרש, אינטערעסאנט אז תוס' צייכנט צו צו א מדרש אבער אזוי שטייט אין שטייט אין מדרש, שטייט אין מדרש אז כשישראל יושבין על השולחן ווען אידן זיצן ביים טיש און מען ווארט ביז מען וועט זיך וואשן די הענט איז די שטן מקטרג, אין other words מען ווארט פאר די המוציא, מען ווארט פאר יעדע איינער זאל זיך צוזאמקומען איז די שטן מקטרג, ווייל מען זיצט בטל און מען איז נישט busy מיט קיין מצוות. און דעמאלס איז די ברית המלח מגין עליהם, אזוי זאגט מדרש, די ברית המלח איז מגין אויף זיי. now, ס'איז א מדרש פליאה, מען פארשטייט נישט די שייכות, אבער על כל פנים, דאס איז די טעם פארוואס רבינו מנחם האט זייער שטארק געוואלט ס'זאל זיין זאלץ אויפן שולחן, ער האט זייער שטארק מדקדק געווען. אבער אינטערעסאנט, די רמ"א סימן קס"ז איז מקרב אל השכל די שייכות צווישן ברית. ברית מלח צו די צו די טיש. די היות די שולחן פון א מענטש איז similar צו א מזבח, און ביי א קרבנות שטייט על כל קרבנך תקריב מלח, די שולחן און מזבח צו עסן די קרבן. אויב אזוי די עצם ברענגען די זאלץ איז שוין א מצוה, דאס די מצוה איז מגין אויף די מענטשן וואס זיצן דאמאלס ליידיג און מ'איז ווייט די עולם זאל זיך צוזאמקומען. און מענין לענין, ס'דא נאך א גמרא אין ברכות דף נ עמוד ב', אז מ'טאר נישט ווארפן קיין ברויט. אפילו אויף א אופן וואס איז נישט מאוס טאר מען נישט ווארפן קיין ברויט, מ'דארף זיך אויפפירן בכבוד צו די ברויט, מ'טאר עס נישט ווארפן. סאו ס'איז אמאל געזעצן א ביים באבובער רב זכרונו לברכה'ס טיש, געזעצן א ליטווישער ראש ישיבה, און ער האט מיטגעהאלטן די טיש, און די מנהג ביי אונזערע רבי'ס איז געווען אז מ'האט געווארפן די חלות, די מוציא'ס האט מען געווארפן צו די מענטשן. און ער דרייט זיך אויס צו די לעצטע באבובער רב ר' נפתלי און ער פרעגט אים, וואס איז דאך אסור? ס'איז א אפענע הלכה מ'טאר נישט ווארפן קיין ברויט, מ'טאר נישט ווארפן קיין ברויט. אויפן פלאץ האט ער גארנישט געענטפערט. האט געהערט. no response. אבער ס'דא א בריוו, ר' דוד שמואל האט די בריוו, א copy פון די בריוו אינדערהיים, ווי ער האט אים געשריבן נאכדעם, און ער שרייבט אזוי, קודם כל לאמיך דיר זאגן, זאלסט וויסן אז any time דו זעסט א רבי טוט עפעס, מן הסתם טוט עס נישט פון זיך אליינס, האט מסתמא געזען זיין טאטע אזוי טון, און זיין טאטע פון זיינע רביס, און אזוי ווייטער, ס'איז מסתמא איז דא א מקור למעלה בקודש, ס'איז עפעס א סיבה דא, ס'איז נישט סתם, זיי נישט אזוי שנעל מבטל, דאס איז just א general rule. זאגט ער, חוץ פון דעם, ס'איז דא א ספר אין שאלות ותשובות התעוררות תשובה, דער ערלויער רב, דער ערשטער ערלויער רב obviously, דער אייניקל פון חתם סופר, שרייבט אז די מנהג איז געווען צו ווארפן די ברויט, האט ער מסביר געווען היות די שולחן איז דומה למזבח, די מוציא איז די חלק אזוי ווי די קמיצה וואס מ'דארף לייגן אויף די פייער, דאס האט מען געלערנט אין זבחים אז הבשר והדם, מה הדם בזריקה, אזוי ווי מ'דארף שפריצן די בלוט, אזוי אויך ווען מ'לייגט די פלייש אויף די מזבח דארף עס אויך זיין מיט א ווארפן, איז סתם ברויט טאר מען טאקע נישט ווארפן, די המוציא'ס דארף מען יא ווארפן, אבער על כל פנים, מ'זעט אז יעדע זאך וואס ערליכע אידן האבן געטון האט א מקור, און לאכן אן וויסן האט זיכער נישט קיין מקור. so רב הונא טענה'ט מיט זיין קשיא דא אז די פסוק האט נישט איבערגעשריבן די ציווי צו לייגן זאלץ אויף די קרבנות. זאגט די גמרא אזוי, דלא תנא בי קרא, א זאך וואס די תורה האט נישט איבערגעשריבן צוויי מאל, really האט נישט איבער דלא תנא בי קרא, די תורה האט נישט איבערגעשריבן צוויי מאל וועגן זאלץ, והכתיב שטייט דאך אין פסוק וכל קרבן מנחתך במלח תמלח, לא תשבית מלח ברית אלקיך מעל מנחתך, על כל קרבנך תקריב מלח. זעסטו פון דא אליינס, פון די פסוקים אליינס שטייט שוין אפאר מאל אז מען דארף זאלצן די קרבנות. זאגט מען דאס איז נישט considered אזוי ווי א איבערגיין די ציווי, כי ההיא מיבעי ליה, די זאך דארף מען האבן פאר אנדערע זאכן לכדתניא אזוי ווי מען האט געלערנט אין א ברייתא. שטייט אין די ברייתא אילו נאמר ווען ס'וואלט נאר געשטאנען וכל קרבן במלח תמלח אן די ווארט מנחתך שומע אני וואלט איך געמיינט אפילו עצים אפילו די האלץ וואס מען ברענגט אויף די מזבח ודם און די בלוט וואס מען שפריצט אויף די מזבח זאל אויך דארפן האבן זאלץ שנקראו קרבן מ'זעט זיי ווערן אנגערופן א קרבן ביי די העלצער ווייסט מען דא ס'איז א קרבן עצים געווען ס'הייסט די פסוק זאגט אין נחמיה והגורלות הפלנו על קרבן העצים ס'איז געווען אפיציעלע זאכן מען האט געברענגט די העלצער דם עס ווערט אויך אנגערופן א certain א בחינה אזוי ווי א קרבן וואס שטייט המקריב את דם השלמים זעהט מען ס'הייסט א קרבן תלמוד לומר שטייט אין פסוק מנחה מנחתך אז די חיוב מליחה איז נאר ביי קרבנות וואס זענען similar צו א קרבן מנחה מה מנחה מיוחדת שאחרים באין חובה לה, ס'דא אנדערע זאכן וואס קומען צו וואס מען כדי צו קענען ברענגען די קרבן מנחה כדי מקטיר צו זיין די קומץ דארף מען אויך פארברענען האלץ אויף די מזבח, אף כל שאחרים באין חובה לה, אזוי אויך אנדערע קרבנות, אנדערע זאכן וואס אנדערע זאכן זענען mandatory דארפן האבן זאלץ, מה שאין כן העלצער און בלוט וואס איז נישטא עפעס וואס קומט mandatory, אויב אזוי איז נישט דארף נישט זיין דווקא קיין מליחה. די קרבן עצים דארף נישט האבן קיין אנדערע העלצער, בלוט איז מען נישט מקטיר בכלל נאר מען שפריצט אויף די מזבח, אויב אזוי דארט דארף מען נישט זאלצן. פרעגט די גמרא, ומה מנחה מיוחדת שהיא מתירת, אזוי ווי די קרבן מנחה איז מתיר, די קומץ וואס איז מקטיר איז מתיר די שיורי המנחה אז די כהנים זאלן עס קענען עסן, אויב אזוי זאג אף כל שמתיר אז יעדע זאך וואס איז מתיר דארף האבן זאלץ, וואס גייסטו מרבה זיין? אבי, כ'וועל מרבה זיין דם שמתיר איז אויך מתיר די אימורים מקטיר צו זיין אויף די מזבח די פלייש צום עסן, נעם ארויס די העלצער דאס טאקע נישט, אבער בלוט זאל מען יא דארפן זאלצן, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ולא תשמית מלח מעל מנחתך, די איסור נישט צו האבן זאלץ פון די קרבנות איז נאר אויף א מנחה און something similar to that ולא מעל דמך נישט אויף די בלוט, זעסט אז די חיוב צו זאלצן קרבנות גייט נישט אן ביי קיין בלוט. יכול וואלט איך געוואלט מיינען תהא מנחה כולה טעונה מלח, including די שיעורים וואס די כהנים עסן, נישט נאר די קומץ וואס מען פארברענט, זאל מען דארפן לייגן זאלץ אויף דעם אויכעט, תלמוד לומר שטייט אין פסוק וכל קרבן מנחתך, קרבן די קומץ וואס גייט אויף די מזבח טעון מלח, ואין מנחה כולה טעונה מלח די rest פון די קרבן דארף נישט האבן קיין זאלץ, ואין לי איך ווייס נאר אלא קומץ, נאר די קומץ דארף האבן זאלץ, מנין לרבות את הלבונה וואס מען האט געקומען separately אויף די מזבח אז מען דארף זאלצן די לבונה אויכעט, מרבה אני את הלבונה שכן באה עמה בכלי אחד, אז עס קומט צוזאמען מיט דעם קומץ אין איין כלי, אויב אזוי דארף מען עס יא זאלצן. מנין לרבות את הלבונה הבאה בפני עצמה, ס'איז דאך דא א קרבן לבונה, אז איינער זאגט איך נעם אויף מיר צו ברענגען א לבונה, דארף ער עס ברענגען, וויאזוי ווייסטו אז דאס דארף מען אויך זאלצן? ולבונה הבאה בבזיכין, די לבונה וואס קומט פון די לחם הפנים דארטן די צוויי לעפעלעך, והקטורת, מנחת כהנים, מנחת כהן משיח, דאס איז די מנחת כהן משיח איז די מנחת חביתין וואס די כהן ברענגט יעדן, די כהן גדול ברענגט יעדן טאג, און מנחת נסכים וואס די דריי זאכן האט מען מקטיר געווען אינגאנצן אויף די מזבח, מען האט אפילו נישט ארויסגענומען קיין קמיצה. אימורי חטאת, די אימורים פון א חטאת וואס מען האט מקריב געווען אויף די מזבח, ואימורי אשם, אימורי קדשי קדשים, ואימורי קדשי קדשים, ואימורי קדשים קלים, ואיברי עולה ועולת העוף, וואס די אלע זאכן זענען כולל אינגאנצן אויף די מזבח, מנין אז מען דארף אויף די זאכן אויך לייגן זאלץ, תלמוד לומר שטייט אין פסוק על כל קרבנך תקריב מלח בין מרבה אלע סארט קרבנות. נאר פון די ברייתא זעט מען אז מען איז איבערגעגאנגען די ציווי צו זאלצן איז גארנישט איבריג, נאר איך דארף עס האבן ארויסלערנען separate דינים פאר each one, אויב אזוי קען איך נישט ארויסלערנען פון די דאפלטע לשון אז מליחה איז מעכב, איז רב הונא גערעכט אז ס'איז נישטא קיין חזרה ווייל מען דארף האבן each and every one וואס איז גע mention ט דא וועגן זאלץ. אמר מר, האבן געלערנט אויבן, אין לי אלא קומץ, דווקא די קומץ וואס מען לייגט אויף די מזבח דאס דארף האבן זאלץ, מנין לרבות את הלבונה אז ס'דארף אויך האבן זאלץ, ומעבר אני את הלבונה שכן בא עמה בכלי אחד ס'קומט צוזאמען מיט די קומץ אין איין כלי ממילא דארף מען האבן זאלץ, און די ברייתא זאגט ווייטער נאך א גאנצע bunch פון זאכן וואס מען לערנט ארויס, מען דארף אויך זאלצן, פון ווי לערנט מען עס ארויס? פון על כל קרבנך תקריב מלח. פרעגט די גמרא והא אמרת דו האסט דאך געזאגט מה מנחה מיוחדת שאחרים באין חובה לה אז אנדערע זאכן די העלצער דארפן קומען mandatory מיט דעם, קענסט נישט מקטיר זיין אן קיין העלצער, אזוי אויך יעדע קרבן וואס דארף האבן האלץ, דארף מען אויך האבן מליחה. נאר די לבונה און די אנדערע זאכן וואס די ברייתא האט דא אויסגערעכנט, ברענגן אויך צו אז ס'דארף זיין האלץ ווייל מ'קען עס דאך נישט מקריב זיין אן קיין האלץ. אויב אזוי, פאר דעם אליינס ווייסטו שוין אז ס'דארף זיין געזאלצן, פאר דאס דארפסטו האבן separate לימודים אז מ'דארף זאלצן די אלע אנדערע קרבנות. וואס דארפסטו האבן די על כל קרבנך תקריב מלח אז די אלע זאכן דארפן האלץ? די פאקט אז ס'דארף האבן mandatory האלץ ווייסטו שוין אז מ'דארף עס זאלצן. זאגט די גמרא הכי קאמר, אזוי מיינט די ברייתא צו זאגן מיט די לעצטע שטיקל, וויאזוי ווייסטו פון די ווארט מנחה אז די אלע זאכן וואס מען רעכנט אויס דארפן טאקע האבן זאלץ ווייל אנדערע זענען קומען חובה להם כמנחה, אימא אפשר זאלסטו זאגן קרבן, די ערשטע וכל קרבן מנחתך איז א כלל, און מנחה רעכנסט אויס א certain type מנחה, א certain סארט קרבן איז א פרט, כלל לפרט, אין מכלל אלא מה שבפרט, אויב אזוי זאל מען זאגן מנחה אין, א מנחה דארף מען טאקע זאלצן, אבער מידי אחרינא לא, א אנדערע זאך דארף מען נישט זאלצן. אין other words. ווען דו פרעגסט די שאלה אין סוף פון די ברייתא, וויאזוי ווייסטו אז לבונה קרבנות דארף מען האבן, חוץ פון די מנחה דארף מען אויך האבן זאלץ, האט ער געמיינט, לכאורה האט ער געמיינט צו פרעגן פון די ווארט מנחה וואס שטייט אנהייב פון די ברייתא, און טענה'ן אז קען זיין מ'קען ארויסנעמען פון קרבן מנחתך אלס א כלל ופרט, און נעמען ארויס פון די כלל די חובת מליחה פון any זאך חוץ פון א מנחה. אבער הא דאמר, זאגט די גמרא כדי צו ענטפערן די קשיא, הא דאמר על כל קרבנך תקריב מלח, חזר וכלל, ס'איז א כלל ופרט וכלל. כלל ופרט וכלל, אי אתה דן אלא כעין הפרט, מה הפרט מפורש שאחרים באין חובה לה, דו דארפסט צוברענגען די אנדערע זאכן mandatory, אף כל שאחרים באין חובה לה זענען אויך מחיוב צו זאלצן, אזוי אויך אלע אנדערע מנחות, אלע אנדערע קרבנות וואס די ברייתא האט דארט אויסגערעכנט זענען קלאר אין די חובת המליחה. so די לימוד פון די סוף פון די ברייתא, פון די סיום פון די פסוק איז נישט קיין סתירה פון אנהייב פון די דמיון צום מנחה, נאר פארקערט, ער מאכט עס שטערקער, אז דער לימוד קומט פון די סיום פון די פסוק וואס לערנט ארויס פון א כלל ופרט ממילא בין איך מרבה אלע אנדערע זאכן וואס זענען חובה similar צו די קרבן מנחה. אבער בענין ברית מלח, הרב זילבערשטיין ברענגט אז אין בני ברק איז געווען איינער געהייסן ר' יצחק יהודה פוקס, ער איז אריבערגעגאנגען די מלחמה, ער איז נפטר געווארן תשס"ז, ער האט אויפגעשטעלט א חשוב'ע דור תלמידי חכמים יראים ושלמים, ס'האט מען געשמועסט דארטן ביי די שבעה אז נאך די מלחמה האבן זיך ארומגעדרייט די רוסישע soldiers מיט א מורא'דיגע רציחה against די דייטשן צו כאפן די נאציס, they were out מיט א blood thirst to get even מיט די נאציס, און אסאך פון די נאציס האבן זיך פארשטעלט אזוי ווי אידן, זיי they went so far זיי האבן זיך אפילו גע'מל'ט, ס'איז א similar מנהג אזוי ווי אין שכם, just to be sure מ'זאל זיי נישט קענען בודק זיין, מ'זאל זיין זיכער. שוין, און הרב פוקס איז געווען מיט א גאנצע גרופע אידן, זיי האבן זיך ארומגעדרייט אזוי ווי מ'האט זיך ארומגעדרייט נעבעך נאך די אין די DP לאגער און וויאזוי ווי האט מען אויסגעזען פארלוירן like without a mission, סתם זיך ארומגעדרייט צובראכענערהייט, און א גאנצע גרופע רוסן האבן זיי געכאפט און חושד געווען אז זיי זענען נאציס וואס פארשטעלן זיך ווי אידן, זיי האבן געטענה'ט whatever they wanted און ס'האט גארנישט געהאלפן. די אפיסער האט זיי אריינגענומען אין זיין זיין אפיס, און ער האט זיי אוועקגעזעצט און זיי געגעבן א סיגארעט. cigarettes דעמאלטס איז געווען זייער זייער א טייערע זאך. און זיי האבן נישט געוואלט רייכערן, ס'איז געווען שבת, זיי האבן they refused צו רייכערן. זיי האבן אלע געזאגט בשום אופן נישט. האט אנגעהויבן שרייען, האלא, איך צווינג, איך הייס ענק, איך בין אפיציר, איך צווינג ענק צו רייכערן! זיי האבן קיין איינער נישט מסכים געווען. זאגט ער, אויב עטס ווילסט נישט רייכערן, וואס קען איך ענק געבן אנשטאטס דעם? What can I do to satisfy you? האבן זיי געזאגט, געב אים צוויי גאנצע ברויט, זיי האבן געוואלט האבן לחם משנה. האט ער צוגעמאכט די טיר, ער האט אנגעהויבן וויינען, ער זאגט, איך בין ענקערס א ברודער, איך בין א איד אזוי ווי ענק, איך בין נאכנישט געווען זיכער, איך האב געזען די עקשנות פון נישט רייכערן, something flashed, like איך האב געדענקט עפעס פון קינדווייז אן אז מען רייכערט נישט שבת, כ'האב געוואלט האבן נאך א סימן, האב איך אים געפרעגט נאך עפעס, און האסט מיר געזאגט די לחם משנה האב איך מיר דערמאנט, פארשטייט זיך האט זיך ארויסגעלאזט אבער על כל פנים די ברית מלח פון די לחם משנה, עפעס א קשר צו דעם האבן מיר דא. okay, די דם הקדשים איז נישט included אין די חיוב מליחה. זאגט די גמרא, אחרים דבאין חובה לה מאי ניהו, וואס זענען די אנדערע זאכן וואס וואס מען ברענגט מיט? עצים, דאס איז די העלצער וואס מען דארף ברענגען דארטן ווען מען איז מקטיר די מנחה, און די ברייתא לערנט אונז אזוי ווי די מנחה דארף האבן העלצער, אויב אזוי דארף מען זאלצן די מנחה, אויף כל, יעדע קרבן וואס ברענגט דארף האבן העלצער עצים, דארף אויך האבן מליחה. אויב אזוי האט די ברייתא ממעט געווען דם ועצים אז זיי דארפן נישט האבן קיין אנדערע העלצער, זיי דארף מען נישט זאלצן. זאג מיר אפשר איינער זאג לבונה אז די די חובה לה מיינט די לבונה וואס קומט מיט די מנחה, even though זי אליינס די לבונה אליינס האט אויך א חשיבות פון א קרבן, נישט נאר העלצער האבן נישט קיין חשיבות פון א קרבן און און פאר זיך אליינס און א טפל צו די מנחה, ואייתי דם און זיי מרבה דם אז מען זאל יא דארפן זאלצן דם, אין other words נעם ארויס דם און זאג דאס גייט צוזאמען מיט די אנדערע קרבנות, די צוויי זאכן וואס וואס מען מאכט וואס מען דארף נישט איז אויך די לבונה מיט די העלצער, די עיקר נסכים וואס דא די נסכים וואס קומט אלס א חוב ווען מען שפריצט די בלוט, די בלוט איז די עיקר קרבן, די עיקר תפקיד פון די קרבן איז די שפריצן די בלוט, מען דארף ברענגען נסכים, so you have something that's mandatory, קען זיין מען זאל דארפן זאלצן די בלוט. זאגט די גמרא, זאגט די גמרא נסכים בהדי אימורין הוא דאתא, די זאך וואס איז מחייב די נסכים איז נישט די בלוט, ס'איז די אימורין, די חלקים וואס מען איז מקריב אויפן מזבח, דאס איז וואס איז מחייב צו ברענגען די נסכים. מאי טעמא, וואס איז די reason פארוואס איך זאג אז די חוב איז וועגן די אימורין? וועגן די אימורין איז considered די פלייש איז אכילה, לגבי די מזבח ס'איז כאילו כביכול די מזבח'ס עסן, ושתיה, די נסכים איז די טרינקען, ס'איז מסתבר די אייבערשטער האט געוואלט מ'זאל מצרף זיין עסן און טרינקען אלס א סימן פון א חשוב'ע סעודה, היות די נסכים קומען נישט אלס א חוב פאר די דם, אויב אזוי קען איך שוין נישט מרבה זיין די דם לחיוב המליחה. פרעגט די גמרא אדרבה, ס'איז פארקערט, אפשר זאג פארקערט, ס'איז מער מסתבר נסכים קומען אלס א חוב וועגן די בלוט, ווייל די דם, וואס איז די תפקיד פון די דם? די main תפקיד פון די קרבן איז כפרה, וואס ברענגט די כפרה? די דם, די דם איז כפרה, דאס איז די עיקר קרבן, ושמחה, די נסכים ברענגט די שמחה וואס קומט פון די כפרה, אויב אזוי היות די דם איז וואס איז גורם די נסכים זאלן קומען וועגן דעם, similar צו די מנחה וואס איז גורם צו די לבונה צו קומען פון די מזבח, וואלט מען געדארפט מחייב זיין די בלוט מיט זאלצן אזוי ווי א קרבן מנחה. זאגט די גמרא, אלא נאר וואס דען די reason פארוואס איך לערן נישט ארויס בלוט פון מנחה אז די לבונה קומט אלץ א חוב, ווייל לבונה באה עמה מיט די מנחה בכלי אחד, right די לבונה קומט צוזאמען מיט די קמיצה אין איין כלי, נסכים אין באין בכלי אחד. אבל עצים, די העלצער וואס מ'איז מקריב אויף די מזבח, איז די דמיון צווישן די מנחה צו די אנדערע קרבנות שטימט זייער גוט, ווייל כי היכי דמתכשר בהו מנחה, אזוי ווי די העלצער זענען מכשיר די מנחה, מ'איז מיט דעם מקיים די הקטרה, הכא מתכשרי בהו כולהו קרבנות, אזוי אויך אלע אנדערע קרבנות ווערן אויך מוכשר דורך די די העלצער, היות די קרבנות זענען similar מיט דעם צו א מנחה, איז ממילא דארפן זיי אלע האבן מליחה אזוי ווי די קרבן מנחה. ווייל די גמרא האט געלערנט אז ס'דא א כלל ופרט וכלל, אז אלע זאכן וואס זענען חובה וועגן דעם דארף מען זאלצן, similar צו א מנחה. פרעגט די גמרא, ואימא אפשר זאל מען זאגן, מה הפרט מפורש, אך שאחרים באין חובה לה, ומתרת, ס'איז אנדערע זאכן קומען mandatory, ומתרת, די די מקטיר זיין די קומץ איז מתיר די שירי המנחה, אז די כהנים קענען עס עסן. אויב אזוי אף כל שאחרים באין חובה לה, אזוי אויך any קרבן וואס קומט אלס א ס'האט אנדערע זאכן וואס זענען mandatory ומתרת און ס'איז מתיר אנדערע זאכן, דארף אויך האבן מליחה אזוי ווי א קרבן מנחה. וואס גייסטו מוסיף זיין אין מאי ניהו לבונה הבאה בבזיכין, די לבונה וואס קומט מיט די לחם הפנים, די שרי לחם, נאכדעם וואס מ'איז מקטיר די לבונה דעמאלס קען מען עסן די ברויט, אבל מידי אחרינא אבער א אנדערע קרבן לא, זאל מען נישט דארפן זאלצן, פארוואס האט מען מרבה געווען די ברייתא די קרבנות וואס זענען similar צו מנחה דווקא ווייל אחרים באין חובה לה? זאגט די גמרא מידי איצטריך היות האסט געדארפט זאגן נאכאמאל ולא תשבית מלח ברית אלוקיך מעל מנחתך צו ווייזן אז די איסור פון נישט ברענגען זאלץ איז נאר מעל מנחתך ולא מעל דמיך און נישט פון די בלוט, מכלל איז משמע פון דעם דהנך כולהו אסור בחד צד אז אלע אנדערע קרבנות מען מחייב מיט די חיוב פון מליחה זענען similar צו די מנחה מיט איין זאך ווייל בלוט איז נישט similar צו מנחה נאר מיט איין זאך ס'איז מתיר אזוי ווי די אזוי ווי די קרבן מנחה, ווייל אויב די צוגלייכן צו די מנחה וואלט געדארפט האבן צוויי זאכן וואלט automatically בלוט געווען eliminated פון די ליסט, היות די תורה האט געשריבן א special reason א special מיעוט פאר די בלוט איז משמע אפילו ס'איז נאר similar מיט איין זאך איז מען שוין מחיוב. אמר מר, האבן געלערנט אויבן די תורה האט איבערגעזאגט לא תשבית מלח מעל מנחתך און ולא מעל דמיך אז די איסור פון בלוט נישט ברענגען בלוט איז נאר די איסור פון נישט ברענגען זאלץ איז נאר פון א מנחה ס'גייט נישט אן ביי קיין בלוט. פרעגט די גמרא ואימא אפשר זאל מען זאגן מעל מנחתך ולא מעל אבריך, די פסוק קומט ממעט זיין די אברי עולות, די אימורי קרבנות וואס גייען אויפן מזבח, אז מען דארף עס נישט זאלצן, וויאזוי ווייסטו ביסט ממעט די בלוט? זאגט די גמרא מסתברא אברים הוו ליה לרבויי, ס'איז מסתבר איך גיי מרבה זיין די איברים אז מ'דארף יא זאלצן, שכן ווייל זיי זענען similar, אשבן טמא סימן, אחרים באין חובה לה כמותה. number one, ס'האט זעקס זאכן מיט וואס ס'איז similar צו די מנחה. די ערשטע זאך איז, אחרים באין חובה לה, מ'דארף ברענגען העלצער כדי מקטיר זיין די קרבן מנחה, אזוי אויך די אנדערע קרבנות. number two, אשם כמותה, מ'פארברענט עס אויף די פייער. number three, בחוץ כמותה, מ'טוט עס אינדרויסן אין די היכל, נישט אינעווייניג, נישט אין די היכל, נאר מ'טוט עס אינדרויסן. number four, נותר, טאמער לאזט מען עס איבער, איז מען חייב אויף נותר כמותה, אזוי ווי די קרבן מנחה. number five, טומאה כמותה, ס'קען ווערן טמא. number six, מעילה כמותה, ס'דא די דיני מעילה ביי די קרבנות. now דם איז נישט similar צו א מנחה מיט קיין איינע פון די זעקס זאכן. די דם איז נישט similar, נישט אז אחרים באין חובה לה, מ'דארף גארנישט ברענגען מיט די בלוט. number two, ס'ווערט נישט פארברענט אויף די מזבח, מ'שפריצט עס אויף די וואנט. number three, ס'דא אופנים ווי מ'טוט עס אין די היכל, אזוי ווי די קרבנות פון יום כיפור מ'טוט ביי די פרוכת אדער בין הבדים, ס'איז נישט אינדרויסן. און number four, פאר און עס איז נישטא קיין נושא, עס איז נישטא קיין טומאה, עס איז טומאה אדער חיוב מעילה אזוי די גמרא לערנט ארויס אין יומא, עס איז נישט נוגע, על כל פנים זעקס זאכן, די זעקס זאכן זענען נישט applicable ביי קיין בלוט. אויב אזוי האמיר דא א choice, וועלכע גיי איך צוגלייכן, אדער די אלע זאכן וואס זענען similar צו מנחה מיט זעקס זאכן, אדער די דם הזבחים, אדער די בלוט, איז מסתבר איך גיי מרבה זיין די איברים און ממעט זיין די בלוט. כ עמוד ב', פרעגט די גמרא אדרבה, דם הוה ליה לרבויי, מ'וואלט געדארפט מרבה זיין בלוט, שכן מתיר כמותה, ער איז מתיר אנדערע זאכן אזוי ווי די קרבן מנחה איז מתיר, און number two, ונפסל בשקיעת החמה כמותה, די אנדערע איברים וואס זענען נישט מתיר זענען נישט מתיר, און אויך מ'קען עס ברענגען throughout the night, מ'קען מקטיר זיין אימורים א גאנצע נאכט, מה שאין כן בלוט ווערט פסול ביי די שקיעה, אויב אזוי פארוואס choose סטו מרבה צו זיין די איברים אז עס איז דא א חיוב מליחה אזוי ווי א מנחה און ממעט זיין דם, ווען כאטש די צוויי זאכן זענען equal, זאגט די גמרא די תירוץ וואס שלום האט געוואלט ענטפערן, הנך נפישין למעשה, דיר דא האסטו זעקס against two, ווען איך האב א choice וועלכע איז מער similar וועל איך גיין מיט די זעקס. בענין ברית שקיעה, עס האט דערמאנט סיי די ברית מלך און א שטיקל וועגן די שקיעה דא, ס'איז דא א מוהל מפורסם אין ארץ ישראל אין רמת השרון, ס'איז לעבן הרצליה, פאר די וואס קענען ארץ ישראל, ער הייסט ר' שלום צדקיהו, ס'ברענגט רב זילבערשטיין אזוי, ויהי היום האט מכבד געווען צו מל'ן א קינד אין הרצליה, האט ער געפרעגט ווען איז די קינד געבוירן געווארן, זאגט זי שבת ביינאכט, okay א פשוט'ע חשבון, so די ברית וועט זיין שבת אינדערפרי, ארלעדיגט, מ'גייט מאכן די גרויסע הכנות. די זעקסטע טאג דערמאנט זיך די מוהל אז ער האט פארגעסן צו פרעגן ווען פרייטאג צונאכטס איז די קינד געבוירן געווארן, רופט ער אן און ער פרעגט exactly ווען, זאגט ער דרייצן מינוט נאך די שקיעה. now, ביי חסידים וואלט מען נאך געמאכט רואיגערהייט די ברית פרייטאג אינדערפרי, like not a question פרייטאג אינדערפרי, אבער על כל פנים טאמער ס'איז נישט קלאר ווען ס'איז, טאמער ס'איז בין השמשות, שבת קען מען עס נישט מאכן. דרייצן נאך די שקיעה? דרייצן נאך די שקיעה איז ממש בין השמשות ביי אונז, איך מיין ס'איז בין השמשות, אבער ביי חסידים וואלט מען עס נאך גענוצט פאר פרייטאג אינדערפרי. so האט ער געזאגט ס'איז א גרויסע פראבלעם צו מל'ן אין שבת, so פארשטייט זיך קודם האבן זיי זיך געדינגען מיט אים, וואס הייסט ס'מוז זיין, מ'האט שוין געמאכט אלע הכנות, מ'דארף עס אין שבת, ס'איז נישטא וואס צו רעדן, מ'קען נישט מאכן די ברית שבת. now, די חברה זענען געווען גרויסע עשירים, גרויסע קנאקערס, וויכטיגע community members, האבן שוין איינגעלאדענט הונדערטער מענטשן, מ'קען נישט cancel ן די גאנצע ברית סעודה, ס'איז א פראבלעם. האט דער מוהל געזאגט, לאמיר, איך האב א עצה, אזוי ווי בן ציון זאגט, מ'וועט נישט מבטל זיין אלעס, נאר מ'וועט רופן יעדער איינער צו די סעודה, מ'וועט רופן א סעודת ערב ברית, מ'וועט רעדן וועגן די גרויסע חסדים די אייבערשטער האט אונז געגעבן א קינד, מ'וועט מאכן א חתן מאל, מ'וועט מאכן א גרויסע פאמפע ראמפע, און מ'וועט יוצא זיין, און נאכדעם זונטאג אינדערפרי וועט מען מאכן א ברית מיט א מנין און פערטיג, no big deal. ארלעדיגט. פרייטאג? ניין, מאך די זונטאג. קען נישט מאכן פאר אכט טעג. טאמער ס'איז נישט די אכטע טאג נאכנישט, אויף די זיבעטע קענסטו טאג נישט. קען מען נישט מאכן, און אויף די. ניינטע טאג איז נישט קיין פראבלעם, קענסטו יא, די רוסישע אידן טוען. ניינטע טאג אויף שבת טאר מען אויך נישט, so. שבת מוז זיין בזמנו. so קיצור זיי מסכים געווען, okay מ'דארף נישט שטערן די סעודה, they're fine, they don't care די side, די side dishes they don't mind, so שוין אלעס האט געשען. ארלעדיגט ס'דא די fancy fancy סעודה דארטן שבת צופרי, and all of a sudden דער מוהל קומט אריין צו walk ן, he walks in. now, it was a big surprise. number one, פון רמת השרון ביז הרצליה, איך ווייס נישט די details, אבער עס איז א גרויסע מהלך. number two, דער מוהל איז שוין נישט געווען קיין יונגערמאנטשיק. number three, עס איז געווען א שטורם רעגן, he came in drenched to the bone. דורכגעווייקט. האט ער געבעטן ער וויל רעדן אפאר ווערטער. sure. זאגט ער, די reason איך האב מיך געמוטשעט, אנגעשטרענגט צו קומען, איז צו ווייזן אז די איינציגסטע reason פארוואס מען מאכט נישט די ברית יעצט אין שבת איז נאר ווייל די קינד איז געבוירן געווארן בין השמשות און מען טאר נישט מל'ן אין שבת. קיין איינער זאל נישט חושד זיין אז אפשר קומט עס וועגן פוילקייט, וועגן די weather, צו איך האב נישט געהאט קיין כח צו walk ן, whatever, צו וויסן, ניין, איך זיי געקומען קלאר ווייזן אז נישט, א מדריגה ווי א איד שטרענגט זיך אן צו ווייזן ווי ירא שם פירט זיך אויף ווי אזוי ס'דארף צו זיין. אמר מר, האבן געלערנט אויבן שטייט אין די ברייתא ווען ס'וואלט געשטאנען וכל קרבן במלח תמלח אן די ווארט מנחתך, שומע אני וואלט איך געהערט אפילו עצים אפילו העלצער ודם דארף מען אויך זאלצן שנקראו קרבן אזוי האבן מיר געשמועסט פריער, זיי האבן אלע א רמז ווי ס'שטייט ערגעץ אויף זיי די ווארט קרבן האט די תורה צוגעשריבן מנחתך, דווקא קרבנות וואס זענען similar צו א מנחה דארף מען זאלצן. זאגט די גמרא מאן שמעת ליה דאמר עצים איקרי קרבן, ווער איז דער תנא, ווי זעט מען א תנא וואס רופט אן העלצער א קרבן? רבי, דאס איז רבינו הקדוש רבי יהודה הנשיא, ווייל מוז זיין רבי איז לכאורה דער תנא פון די ברייתא, אבער לרבי לרבי מיבעיא בעי מלח, רבי האלט אז די העלצער דארף מען יא זאלצן, אינטערעסאנטע זאך, אז ווען מען ברענגט די קרבן מלח דארף מען זאלצן, די תנא וואס האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק ונפש כי תקריב קרבן מנחה לה', די ווארט קרבן מלמד שמתנדבין עצים, מען קען ברענגען העלצער, א נדבה פאר די מזבח אלץ א קרבן, מען קען מקריב זיין העלצער. וכמה, וויפיל העלצער דארף מען ברענגען? שני גזירין, צוויי גרויסע, איך ווייס נישט צו ס'איז צוויי גאנצע ביימער, whatever די amount איז, צוויי גרויסע שטיקער האלץ. וכן הוא אומר, אזוי אויך שטייט אין פסוק, אז העלצער הייסט א קרבן, שטייט והגורלות יפלנו, על קרבן הוא העצים, זעהט מען אז מ'קען ברענגען א קרבן פון העלצער. רבי אומר, רבי זאגט עצים, די עצים וואס מ'ברענגט פאר די מזבח היא קרבן מנחה הן, זענען אזוי ווי א קרבן מנחה, וטעונין מלח, מ'דארף עס זאלצן, וטעונין הגשה, מ'דארף עס ברענגען צו די south west corner, די דרומית מערבית, אזוי ווי א קרבן מנחה. ואמר רבא האט רבא געזאגט לדברי רבי, נישט נאר מען דארף עס זאלצן, נאר עצים since ס'איז אזוי ווי א קרבן מנחה, טעונין קמיצה, מען גייט עס מאכן אזוי ווי sawdust, מאך א קמיצה דערמיט, זאלץ עס און מאך קמיצה. ואמר רב פפא לדברי רבי, עצים צריכין עצים, דארף מען האבן אנדערע העלצער, קענסט נישט פארברענען די sawdust אליינס, דאן דארפסטו עס ארויפלייגן אויף אנדערע העלצער. זעסטו בפירוש אין די ברייתא אז לויט רבי איז העלצער considered ממש ווי א קרבן, און פארדעם דארף מען עס זאלצן. אויב אזוי וויאזוי קען זיין אז די ברייתא וואס גייט אויך אזוי ווי רבי זאל זאגן אז העלצער דארפן נישט האבן קיין זאלץ? זאגט די גמרא סמא מכאן עצים ביסט גערעכט לויט רבי גייט מען דארפן ארויסנעמען די לשון פון די ברייתא, נעם ארויס די ווארט עצים. זאגט מען ואלא קרא למעוטי מאי, אויב אזוי אז העלצער דארפן אויך האבן מליחה דארף מען אויך זאלצן, וואס קומט די פסוק ממעט זיין מיט די ווארט מנחה? אי למעוטי דם, טאמער ס'קומט ממעט זיין בלוט, מאי על מנחתך נפקא, איך ווייס שוין אז דווקא א מנחה נישט קיין נישט קיין בלוט. זאגט די גמרא כ"א עמוד א', אפיק עצים ואיל נסכים, לייגן אריין נסכים אז מען דארף נישט לייגן קיין זאלץ אויף בלוט און נסכים, נישט בלוט און עצים. דתניא אזוי מ'האט טאקע געלערנט אין א ברייתא, אבל היין והדם והעצים והקטורת אין טעונין מלח, און העלצער גייען יא דארפן האבן זאלץ, on that note, thank you for listening, א גוטע וואך, יאסי, א personal sorry for you.